Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añár nam Hamid Hussain bin Háji Shobbir Ahmod, Londonottú. Aijja 8 tarík, 10 mac, 2015, bicibbar. Toi abar Rohingya zat koum loiyóre sola mocwara goríbolla buli aiccí. Onoráttu zodi añár hotáre gom lagedde óile, 40 lak Rohingya duniyar mazé asé buli hoór. Tamam Rohingyar hanor mazé e hóbor gín foóñsaibo onora. Toi koume fáisala goríbo, koumottú ki gorá foredde yián. Ek nombor, ehón háli mazé sámne ziyán ham onorar muúntu aiccé, ekkán Amerikar mazé da ki hoóde Bormar president Thein Sein olla buli hoóre kes goijjé. Arekkán 6 tarík ei macor mazé, Hollandor mazé, Netherlandor mazé, criminal courtor muúntu uggwá demonstration goríbo hoiyé. Ei dinúa dara koumolla ki faida óiye, koumolla ki luksan óiye, ei cizgán onoráttu zanon beci zoruri. Fura Iuropor mazé no tákileyó hodún Rohingya asé onorá hoi faro, London, Holland, Netherland, Denmark, Norway, France, German, tar baade Ireland, endilla endilla bout, ki hoóde, Belgium, bout dec ókkol asé, Italy, beggúnor mazé Rohingya kissú na kissú asé. Toi eto boro ekkán ham, zenan demonstration Bormar hókumotolla. Ei demonstration ba goradde hone, ar goijjé de hone. Ibá uggwá Bormar fua, zenna Bormar baáre Rohingyalla mehénnot gorér buli hoór, Rohingyar neta ókkol, lidar ókkol tarare follow gorér, tar hotá mozin ham gorér. Toi ei mitingor mazé tamam Rohingyattu zon accíl né no zon accíl, yián Rohingya koume fáisala goríba. Ei diyan cizor mazé hoddúr luksan óiye koumottú. Novemboror mazé elekcon óibo. Da, ki hoóde, ehón elekconor age, Bormar president olla ki goijjé? Kes gorí félaiye. Hone goijjé? Amerikar uggwá NGO ye goijjé de. Toi NGO íbaye Thein Sein Amerika zaibar agottú gala no goré. Zaile mottor tare ki gorí fare fán, arrest gorí fare fán. Yián onorár muúntu rakír, onorá fáisala goró, yiánor dara hoddúr luksan óiye de, faida óiye de. Ehón Bormar mazé kissú musolmanor bút dibálla permission der, hoóde folana hagos yián táile musolmanor bút di faribó. Kissú musolman abar elekconor mazé participate gorí farer. Endilla Rohingya beggúne bút di faittó. Kiyólla Bormar militaryttú Rohingyar bút baade ar honó bút nai. Ítarar thinking or mazé accíl de, tarar héyalor mazé accíl de. Kissú rengumot asé de, kissú maincóre tara ki gorí félai, tarar uzu gorí félai, tarar, ítara militaryr hókumot loi miliyóre, Rohingyar bút gín loiyóre, abar MP óibolla uggwá plan program accíl. Ibáre ó Rohingyar kissú maincé ibáre hóraf gorí félaiye, yián Allar waste óibo, bála óiye, hóraf óiye, onora buzí félaibolla kucíc goríba. Toi ehón kissú maincóre bút dibálla der. Toi ageyó hoiyí, zodi elekcon ibár mazé zodi Mok hoóde ibá, ibáye zodi Daung Suu Kyi partyre bút dedde óile, Daung Suu Kyi ziti aiyédde óile, military Mogor uore ki óibo? Guccá óibo, Mogor uore zulum goittó saibo. Kiyólla Mogore hók dibálla buli óre hodún musolman zan ókkol loiye, hodún musolmanor property tara Mogore loiyóre diye, aijja no, aijja 50, 60, 70 bosór lóti Bangali Mog ókkol Bormar mazé aniyóre Rohingyar propertyr mazé zindigi bosabaci gorá bad de onora Bormar hókumote hoi faro. Ar Bormar, Mogore, Bormar porosi hodún dec asé, tarayó Mogore saájjo modot gorér. 2012 mazé, 13 mazé musolmanor maze de eçe, porosi mulluke hátiyar diye de bout sobut ókkol fa giyé. Tamam cizoré onora gour fikir goró. Ar zinin añárar lidar ókkol asé, Amerikar mazé oto boro lidar asé, DG asé, ARU DG asé, general director asé, te hoçé giyé goi? E kes yián goríbar cót te kiyólla nai? Toi yián ekkán buzibar hotá. E DG hoóde íte, e ARU hoóde íba Rohingya koumor lidar, Rohingya koumor organization naki íba sirf, ze ehón Amerikar mazé asé DG hoóde tar organization íba? E ARU loiyóre Rohingyalla ki faida óiye? Ar ki luksan óiye? Luksan baade faida ek foijjal dó no. E ARU saile umma, umma hoiyóre maincóre boyan ókkol der. OIC r hémayot loi solor buli hoór. Toi ARU e OIC re hoiyóre, amra giya Thailand or mazé, jel or mazé family ókkol duk far, Malaysia r mazé duk far, Indonesia r duk far, Bangladesh or duk far, ki hoó de, India r duk far, Saudi Arab or jel or mazé 2-3 házar Rohingya maiyafuain morotfuain asé. Toi tarare OIC e sailé modot gorí no farer né? Toi ki hoó de, DG Umma te ki gorédde koumolla? Te ítalla buli endilla DG ókkolore añárattu lamaiyóre íte ze, ki hoó de, professor gore tar ham tare goríbolla dibolla saá foribó, tattú ham yián hozom nor. Toi arekkán ebbere finally onorar ekkán hotá hoór, nizor Rohingya koumore zodi hók dito mone hoódde óile, Rohingya koumor mustakbolore banaito mone hoódde óile, zoban aññí hoóidde íba onora buzor, onora hoódde íba duniyai buzer Rohingya beggúne. E zoban íbare zinda rakíto mone hoódde óile, Arkanor sorzominor mazé din Islamore kaim rakíto mone hoódde óile, Arkanor sorzominor Rohingyar izzotore kaim rakíto mone hoódde óile, Arkanor sorzominor mazé Rohingya koum hoóde, zat hoóde, íbare kaim daim rakíto mone hoile, ó mor Rohingya mozlum, ó mor Rohingya tajor ókkol, ó mor Rohingya alem ulama, mastor, daktor, háilla zailla, onorare hoóidde ze, báiyainde, fottí bosóre 10,000, 10,000 dholar koumolla hóros gorí faribó, koumolla di faribó, ar te nize húde koumolla mehénot gorí faribó. Endilla 100ta manúic onorá neliyóre aiyó. Rohingya 40 lak maincór bútore 100ta maincóre dawot didde, ze manúic gine, ze maincóttu fottí bosóre 10,000 dholar nele ítara nizor koumolla hóros gorí faribó. Motolob, aksar zakator tiya maincé egana guccíre de. Egana guccíre no di, arailla farailla no di, nizor koumolla, tamam Rohingya koumolla, Arkanor bútore asé de, baáre asé, taralla hórca goríbolla endilla erada raká foribó, zakator tiya. Ín endilla di fela foribó, hósara. Ar 100 maincór bútore endilla manúic táa foribó de 33 zon, ze nizor zattu identity asé, passport asé, hárkan decór mazé travel gorí faribó. Ar nizor koumolla muhábbot asé de, endilla 33 manúic muntu ano ora, aniyóre tinnó group bano, tinnó group. Uggwá group óiye de, ageyó hotá yián hoilam, zendilla ehón case gorér, case olla duribo, UN, America, European Union, OIC, ASEAN, onno onno dec ókkolor hotá hoibo, ambassador ókkolor hotá hoibo, NGO ókkolor hotá hoibo. Endilla hoçé hoçé Rohingya duk far, duk no far, inore saibo. Ek nombor óiye de uggwá group endilla bonibo. Ki group? Sirf duniyar dec dec loi hotá hoibo, endilla criminal court, hégor mazé case goille, case olla uggwá ki hoó de, advocate, uggwá ki hoó de, uggwá ukilati panel banaibo, endilla media mazé hóbor dibo, media mazé news tulibo, embassy loi mulibo, endilla organization ókkol goribo, meeting ókkol goribo, organize goribo meeting ókkolore. Ar uggwá group nelibo de endilla koum hoçé hoçé duk far, tarar problem ki? Koume fonna far ne no far, fonna koume hái farer ne no farer, ze durot asé, durot mazé izzotor sáte tái farer ne no farer. Uggwá group, dusra group iba. Tisra group óiye de self defense. Zendilla añárare Moge añárar uore zulum gorer, añára keéngori Mog loi ore difa gori ore añárar zulum ore añára hom gori faijjum. Añára keéngori basi faijjum. Nizor ma boinor izzot aburure keéngori basi faijjum. Añárar ebadot hana, Allar gór, madrasa, mosjid, inore keéngori basi faijjum. Añárar bura buri, añárar ma bafor uore ze Moge ehón ki hoó de motorcycle hári loi zargoi, moil ókkolor tufi loi ore mela mari urer, kuruta kuli di felar, dari hári di felar, inotte keéngori basi faijjum koumore, ibálla guli self defense. Tinno group añárattú toiyar gora foribo. E 100 zon manúic insinine fottí bosóre 10,000, 10,000 dholar zoma goribo, 100 zon manúic óibo. 100 manúic neli ore ze sámne aiyé dile, 100 maincóre saiyóre ar 100 aibo, 100 maincóre saiyóre ar 100 aibo, en goitte goitte añárar ki hoó de, ibá ma fon ma tiañó beci bori zaibo goi, hamó cúndor gori ói zaibo goi. Endilla gori ham goille koumore tuáñra basai fariba, ó Rohingya koum ókkol, zetará koum loi dhanda gorer, zetará koum loi business gorer, zetará koum loi tijarot gorer, tarare bon gori felai fariba. Zenin ehón namolla leadership gorer, tiañ hamabolla leader boinne, inore onora bon gori felai fariba. E zodi endilla zodi planning gori aiyé óile, noóile beci muckil ói zaibo goi. Koumor izzot aburure bason, Rohingya koumore duniyar maze zinda rakon. Ar ze koum, Rohingya koume zedin ehón nizore nize leader hoór, añárar ehón tin dilla leader asé, uggwá óiye de TV r maze interview dide leader, uggwá article leké de leader, Ar uggúa ki hoóde endilla, ki hoóde dece dece hoóde añí hoóde militaryr mazé accílam, añí endilla, endilla, endilla hoddilla leader asé. Toi baade, toi leader ín beggún bondora fela foribó. Zodi añár Ruáingga koumottú ettefak, ettehad óito mone óile, endilla planning gorí ham gorá foribó. Añár hotágan zodi onoráttu buzonot aiccé de óile, toi onorá hotá yiánoré share goró, koumor tijarot tajer ókkol neli aiyó. Ó koumor, Ruáingga koumor mozlum báiyain ókkol onorá neli aiyó. Bicí thiañ no, zahátor thiañ, hósara di felaito hoidde koumolla. Toi thiañ ínoré tinnán decór mazé toksim óibo, tinnán decór mazé tinnán komiti banai, yáto business, uggúa ekkán business, ki hoóde, license banaiyóre, uggúa company banaiyóre, tinnán decór mazé sair zon ya tin zonor nam mazé thiañ ín zoma óibo. Ekkán decór mazé tin zonor namot, arekkán decór mazé tin zonor namot, arekkán decór mazé tin zonor namot. Tin zagar mazé thiañ ín zoma óibo, tin gurufór mazé hórco óibo. Uggúa óilde duniyaloi hotá hoibálla, case goríbálla, baade ki hoóde demonstration goríbálla, baade conference goríbálla, uggúa guruf, ar uggúa guruf óibo de, zenne Ruáingga koum duk fadde, hái no farer, loi no farer, fonná fori no farer, izzot aburu basai no farer, maiyafuaindor dhanda gorá ba nizor fet falibálla, cizinore rukibálla buli thiañ foisa hórco goríbo, ín Arkanot ó goríbo, Arkanor baárot ó goríbo. Ar uggúa óilde self defense. E tinná guruf añáráttu ehón emergency zoruri óiye, ínolla buli ore tajer báiyaindore dawot didde, onorá neli aiyó, neli aiyóre hár ekkán decór mazé Ruáingga nize hoóde conference goró, duniyar government íbaré dhakó, zendilla Saudi Arab mazé 2006 mazé Jaliyate conference goijjíl. Jaliyat 2006 mazé